Hai dol rok, bahai tongbai, kaham no tongbai no bwla? Phaidi ang norokno tini kaisa kok sai khwnai wano, norok o video no puila ni simi paithak jora nai tongdi, hai khe norok kaham khe bujiwi mannai. Phaidi ang norokno sawi khwna rwnai. Bwsak thwikhe le jotono kabo, phiya bwkha bising thwimani abo sak sak simi no kabna kwlaio. Kosto bobo twi manwi abo bono bujio je borok nijini hamjakmano tei kubun borok bai nukjak. Ang bo kabgwlak khamu, tumungno ani langmao nono karwi tei kubun khoroksa swk tongkhe. Ano joto borokno sao, nwng agini slai tabuk swlaijakha hwnwi. Phiya o kok ano kebo khoroksa phano swngya je nwng tamo wngwi swlaijakha hwnwi. Ani bwkhani kokno oro sabono sanai, oro khwnanai kwbangma tongo borok, phiya bujinai kebo khoroksa kwrwi. O kwnwi uansukmungno ang sak sakno narwgwi manya. Ani mwnwimung wngo jephuru ang nono nugo. Ani mokolni mwktwi kwlaio jephuru ang nono muitu mano. Nwng gosiwi de nano naiya abo ang siya. Phiya o hamjakma nono simino, obo tei keboni bagwi ya, tei kebono rwui manglak. Dol rok, o video tumungno nini langma bai gwdaljak tei nini langmao mohai wngwi tongkhe, please comment khai sanani ta pokdi tei paithago like rwna ta pokdi. Aswkno hambai.